Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang boleh mengumpulkan kita malam ini bersama orang-orang baik adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, betul? Maka kita syukuri nikmat besar ini dengan mengucapkan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Semua majlis bila tidak disebut salawat kepadanya, maka majlis itu adalah anta najifah, majlis busuk, berbau, bangkai, berulat. Maka supaya majlis kita ini menjadi majlis yang mulia, kita bersalawat kepadanya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Apa kata Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an asila ila qarabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilayya, menyambung silaturahim kepada keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih aku sukai, lebih aku cintai, min an asila ila qarabati, daripada menyambung silaturahim dari keluargaku sendiri. Menyambung silaturahim kepada keluarga Rasulullah lebih aku sukai daripada menyambung silaturahim dengan keluargaku sendiri. Yang berkata begitu bukan ustaz, bukan ulama, tapi orang yang dijamin masuk surga. Dia adalah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Lalu bagaimana dengan kita? Bagaimana dengan kita yang manusia biasa? Malam ini Al-Faqir Abdul Samad datang bukan membagi tazkirah, tapi datang dengan niat menyambung silaturahim dengan keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidi Al-Habib Ali Zainal Abidin, matta'ana Allah bi tuli umrihi, nafa'ana Allah bi husni adabihi wa sulukihi. Mudah-mudahan saya termasuk orang yang menyambung silaturahim dengan kerabat keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan saya dapat bermusafahah, bersalaman, mengambil barakah dengan Sayyidi Al-Habib Ali Zainal Abidin. Doakan supaya saya boleh masuk ke surga bersama beliau, bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah ikut juga, bukan saya saja. Man kharaja fi talabil ilmi, siapa sahaja yang keluar rumah dengan niat menuntut ilmu, fahuwa fi sabilillah, maka dia sama seperti orang yang berjihad fi sabilillah hatta yarji'a, hingga dia pulang balik ke rumah nanti. Yang keluar rumah dari waktu asar tadi, mendengarkan tazkirah dari maghrib ke isya, salat isya berjamaah, maka sampai dia balik pulang ke rumah nanti mendapatkan pahala jihad fi sabilillah. Kalau dia mati dalam jalan ini, insyaallah dia akan dimasukkan ke dalam minas syuhada, tergolong orang-orang yang mati sebagai syahid, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Man ahabba ayyusata lahu fi rizqihi, siapa yang ingin panjang umurnya, wa yunsa'alahu fi atharihi, dimurahkan rezekinya, falyasil rahimahu, hendaklah dia selalu menyambung silaturahim. Hari ini dari 2 hari bulan hingga 9 hari bulan Februari 2020, Abdul Samad datang ke Semenanjung Melaya, ke negeri kerajaan Malaysia. Tak lain tak bukan ingin datang menyambung tali silaturahim. La yadkhulul jannah, tak masuk surga. Siapa yang tak masuk surga itu ya Rasulullah? Qati'ur rahim, orang yang memutus tali silaturahim. Malam ini kita sedang menyambung tali silaturahim. Kita termasuk dalam golongan yang dicari Allah. Ainal mutahabbuna bijalali, mana orang yang dulu berkasih sayang kerana aku. Hari ini kita semua berkumpul berkasih sayang bukan kerana harta, bukan kerana kuasa, bukan kerana maslahat kepentingan dunia, tapi kita berkumpul kerana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kita semua adalah pencinta mahabbah kepada Sayyidina wa Maulana wa Dhukhrina wa Syafi'ina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tajuk kita malam ini adalah bekal menuju surga. Ada setengah orang mengatakan, saya tidak berharap kepada surga Ustaz Abdul Samad. Bahkan ada pula yang bertanya kepada saya, Ustaz Abdul Samad, ada guru kami berkata tidak boleh kita beribadah meminta surga.
Maka saya jawab, dalam Al-Quran dikatakan Allah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wasari'u ila maghfiratim min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard. Bersegeralah kamu kepada ampunan Allah, tapi bukan hanya setakat ampunan maghfirah. Wa jannatin, bersegeralah kamu ingin mendapatkan surga. Jadi kalau ada orang sholat ingin surga, tak salah. Bahkan Nabi mengajarkan doa selepas kita berkata dari Rukun Yamani menuju Hajar Aswad, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata. Masukkan kami ke dalam surga. Ayat Al-Quran menyuruh kita minta surga. Bagaimana dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Nabi berkata, "Idza sa'altumullaha fas'aluhul firdaus." Kalau kamu memohon meminta kepada Allah, maka mintalah surga Jannatul Firdaus. Jadi kalau ada orang beribadah kepada Allah minta surga, maka perbuatannya itu sesuai dengan tuntunan Al-Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita semua ini berharap kepada surga. Siapa yang tidak berharap kepada surga Allah, tidak mencari ridha Allah, maka bukan pengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi tentulah kita ingin masuk surga ini membawa bekal. Ada yang kita bawa. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Fatazawwadu, berbekallah. Sebab tajuk kita tentang bekal menuju surga. Ada orang yang ingin pergi umrah, tawaf, sa'i, tahallul ke tanah suci Makkah, ke Madinah Al-Munawwarah. Apa yang dia bawa? Semua dia bawa. Ada pakaian, sebab dia di sana umrah bulan Januari, Februari, musim sejuk. Maka dia siapkan pakaian yang tebal, lengkap dengan jaketnya, lengkap dengan ubat-ubatnya semua, lengkap dengan makanan-makanan, sebab mungkin dia tidak akan berselera dengan rasa yang berbeza. Maka kalau ingin pergi umrah setakat 10-11 hari saja bekal begitu siap, maka malam ini kita merenung sejenak, apa bekal yang sudah kita siapkan untuk masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada setengah orang berkata, saya rasa tak perlulah saya berbekal Ustaz Abdul Somad, saya serahkan saja pada Allah, nak dia masukkan saya kemana saya siap saja. Maka dalam Islam kita diajarkan berbekal. Apa bekal yang paling baik? Fatazawwadu, berbekallah. Allah menyuruh kita berbekal. Khairuz zadi, sebaik-baik bekal adalah takwa. Itulah mengapa khatib naik ke atas mimbar. Apa kata khatib? Usikum wa nafsi bitaqwallah. Takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita puasa 30 hari lamanya. Apa yang diinginkan dari puasa itu? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum. Takut kepada Allah. Apa yang diinginkan dari salat itu? Inna salata tanha 'anil fahsya wal munkar. Apa yang diinginkan dari haji itu? Faman farada fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala. Semua tujuan dari ibadah-ibadah kita itu adalah menanamkan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan ada satu doa khas yang diajarkan Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma qasim lana min khasyatik, berikanlah rasa takut dalam hatiku, ma yahulu bainana wa baina ma'asik, sehingga dengan rasa takut yang ada dalam hati itu menjadi penghalang, menjadi dinding, menjadi hijab antara kami dengan perbuatan dosa. Sebab antara kita dengan dosa ini tak ada hijab, tak ada dinding, tak ada perantara. Antara kita dengan dosa ini, yusbihu mu'minan, paginya menjadi orang beriman, wa yumsi kafiran, petangnya boleh jadi menjadi kafir, wal iyadzubillah wa na'udzubillah. Apa yang membuat kita terhalang, terhijab daripada dosa? Tak lain tak bukan adalah ada rasa takut dalam hati. Mudah-mudahan selepas tazkirah bertambah-tambahlah rasa takut kita kepada Allah, insyaAllah. Kalau semakin mengaji semakin takut, teruskan. Kalau semakin baca kitab semakin takut, teruskan. Tapi kalau semakin mengaji semakin berani menyalahkan orang lain, membid'ahkan yang tak bid'ah, mencari permusuhan, maka kita perlu merenung sejenak, berpikir sesaat. At-tafakkur sa'ah, kata Sayyidina Abu Darda radhiyallahu an, at-tafakkur sa'ah, berpikir sesaat khairum min qiyami lailah.
lebih baik daripada sembahyang semalam suntuk. Oleh sebab itu maka Nabi mengajarkan kita doa, Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. Jauhkan aku dari ilmu yang tak bermanfaat ya Allah. Apa tanda ilmu tak bermanfaat? Wa min qalbin la yakhsha. Ilmu banyak tapi hati tak takut pada Allah. Wa min qalbin la yakhsha. Hati tak khusyuk kepada Allah. Apa tanda hati tak khusyuk? Wa min nafsin la tasba'. Nafsu tak pernah merasa kenyang. Apa sebab nafsu tak kenyang? Wa min du'ain la yusma'. Sebab doa tak dikabulkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dalam diri manusia ini ada sesuatu diciptakan Allah, dia kecil, tak sampai sebesar kepala kita. Ala fil jasadi mudghah. Ketahuilah dalam badan, dalam jasad itu ada segumpal, kata Nabi SAW. Idza salahat salahal jasadu kulluh. Kalau yang segumpal itu baik, maka yang lain ikut menjadi baik. Wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh. Kalau yang segumpal itu rosak, maka yang lain ikut menjadi rosak. Ala wahyal qalb. Dia adalah hati. Qalb diambil dari kata qallaba yuqallibu, taqallaba yataqallabu, berbalik-balik. Maka kita minta kepada dia yang punya hati, ya muqallibal qulub, wahai engkau yang punya hati. Hati memang ada dalam diri kita. Sejak mula dari kandungan ibu kita, hati sudah ada dalam jasad kita, tapi dia bukan punya kita. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Apa yang ada di langit, apa yang ada di bumi, punya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita minta kepada dia yang punya hati, punya jantung. Ya muqallibal qulub, wahai engkau yang membalikkan hati, sabbit qulubana, kokohkan hati kami, ala dinik, dalam agamamu, wa ala ta'atik, dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dunia ini sementara. Kun fid dunya ka'annaka gharib. Jadilah engkau hidup di dunia ini seperti orang yang merantau. Kita adalah manusia yang musafir berjalan. Kun fid dunya ka'annaka gharib. Jadilah engkau manusia seperti merantau di suatu negeri. Sampai masanya dia akan kembali ke negeri asalnya. Apa yang akan kita bawa? Ini tempat sementara saja. Hari panas terik, tak tahan dengan panas matahari, maka bernaung di bawah pokok kayu yang rindang. Sementara panas terik, redup matahari, kita akan teruskan perjalanan. Suka tak suka, mahu tak mahu, kita akan tinggalkan dunia ini. Idza jaa ajaluhum, kalau ajal sampai, la yastakhiruna sa'atan, tak dapat ditunda walau sesaat. Wala yastaqdimun, tak pula dapat dimajukan walaupun sesaat. Kalau sudah tiba masanya, apa kata orang Melayu? Mumbang jatuh, kelapa pun jatuh. Tegaklah di bawah pokok kelapa. Jangan pandang ke atas, tapi pandang ke bawah. Sebab bila memandang ke atas, yang diingat bukan mati, tapi gulai. Pandang ke bawah, tengok ke tanah. Apa yang nampak di bawah? Bukan hanya kelapa tua yang jatuh, kelapa muda pun jatuh. Tak hanya kelapa muda yang jatuh, mayangnya pun jatuh juga. Ranting kayu pun jatuh juga. Kalau sudah sampai masanya, kita akan menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang tua, jangan terlampau takut. Yang muda, jangan terlampau berani. Yang sakit, jangan putus asa. Yang sehat, jangan merasa malaikat maut masih jauh. Banyak orang kalau diajak bertaubat kepada Allah, kenapa kamu tidak bertaubat? Rasa-rasanya malaikat maut datang selepas pencen lah Ustaz. Siapa yang berkata demikian? Kalau sudah sampai yang dijanjikan Allah Subhanahu wa ta'ala, maka kita semua akan menghadap Allah. Tinggal semuanya. Kupiah, peci, qalansuah, yang amat sangat dicinta, tinggal. Baju, semua dengan baju kebesarannya. Orang yang dimuliakan dengan baju kebesarannya. Tinggal semuanya. Lalu kemudian apa yang akan kita bawa menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala? Kalau pernah tangan menyapu kepala anak yatim, kalau pernah kaki melangkah ke masjid, kalau pernah kening ditempelkan ke lantai, kalau pernah mata memandang ulama, para habaib zuriat Rasulullah SAW, kalau pernah telinga mendengar tazkirah, kalau pernah lidah berzikir basah menyebut asma Allah, itu saja yang dapat menolong. Yauma yafirrul mar'u min akhih, hari itu orang akan lari dari saudara. Saudara kandung tak boleh menolong. Wa ummihi, ibu kandung. Wa abi, ayah kandung. Wa sahibatihi, istri tak ada kandung. Wa bani, anak-anak, semua akan sibuk mengurus dirinya masing-masing. Oleh sebab itu, bekal yang akan kita bawa, sesuai bekal apa yang kita bawa,
Dengan bekal itulah kita akan masuk ke dalam pintu-pintu surga yang dijanjikan Allah Subhanahu wa ta'ala. Berapa pintu surga itu? Disebutkan dalam hadis sahih ada 8 pintu. Kalau kamu ingin tahu siapa yang masuk dari pintu ke-8-8-nya, dia pilih mana saja. Pintu 1, pintu 2, pintu 3, pintu 4. Kau nak masuk dari pintu yang mana saja. Kata Nabi SAW, inilah orangnya. Yang dia tunjuk adalah Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar Siddiq nak masuk dari pintu mana saja, disilakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila kita membaca Yasin petang Jumat, malam Jumat, setiap malam sebelum tidur, saat tahajud, kita ulang berkali-kali, salamun qawlam min rabbir rahim, salamun qawlam min rabbir rahim, salamun qawlam min rabbir rahim. Begitu seorang ibu membaca Yasin, dia ulang sampai berkali-kali. Anaknya bertanya, ibu, Umi, kenapa diulang sampai 3 kali? Usah tanya-tanya, dari dulu memang udah begitu. Dia ulang saking inginnya. Sebab ketika membaca ayat azab, menetes air mata, takut kepada azab. Membaca ayat nikmat, membaca ayat surga, maka kita ulang berkali-kali. Tidakkah kita mendengar bagaimana Imam Masjidil Haram, Syekh Abdurrahman Sudais, Syekh Hudhaifi, Su'ad As-Suraim, ketika membaca ayat, dia ulang berkali-kali. Imamnya menangis, makmumnya menangis, jamaah umrah menangis, jamaah haji menangis. Kerana mereka mengenang ayat azab menakutkan tentang neraka. Sebagian makmum dari Asia Tenggara menangis juga. Bukan sebab ayat itu, sebab ayat panjang betul. Mudah-mudahan anak cucu kita mendengar baca Quran, dia paham isinya insyaAllah. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, kalau dibacakan ayat-ayat Al-Quran, zadatkum imana, bertambah iman mereka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka pintu yang pertama, sesuai dengan bekal yang kita bawa. Apa bekal yang engkau bawa? Masuklah dari pintu babus shalah. Inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah. Yang pertama kali dihisab, dihitung, dikira dari seorang hamba, salatuhu, salat. Makanya anak-anak kita, muru auladakum bis salah, suruh anak kamu salat. Wahum abna'u sab'a sinin, umur 7 tahun suruh dia sembahyang. Wadribuhum fil asrah, pukul manakala dia berumur 10 tahun. Mudah-mudahan semua anak-anak gadis belia kita mendapatkan suami yang soleh-soleh, yang solat-solat. Yang berkata amin yang belum nikah saja. Tapi dia doa sebenarnya bukan untuk dia, untuk anak-anak cucu dia. Karena kita tidak memikirkan diri kita saja, yang kita pikirkan anak cucu kita. Idza ja'akum man tardawna dinahu. Kalau datang seorang pemuda belia meminang anak gadismu, apa yang kau pandang dari dia? Dinahu, baik agamanya, wa khuluqahu, baik akhlaknya. Maka apa yang kau lakukan? Fazawwijuhu, maka nikahkanlah dia. Kalau tidak kamu lakukan itu, takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid, akan terjadi fitnah dan besar dan kerosakan di atas muka bumi yang amat sangat besar. Bila kau pandang keretanya, keretanya akan tinggal hancur. Kau pandang rumahnya, rumahnya akan binasa. Kau pandang tanahnya, tanahnya akan diwariskan. Tapi yang kekal abadi adalah ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, pemuda-pemuda belia yang ada di hadapan saya ini semuanya adalah pemuda-pemuda yang siap menjadi imam. Betul? Yang tua pula menyahut dia. Masya Allah, tabarakallah. Jadi yang pertama adalah babus salat, pintu salat. Man taraka salata muta'ammidan, siapa yang meninggalkan salat secara sengaja, faqad kafara jihara, kafirlah dia secara nyata. Wal'iyadzubillah, kita selalu, ulama-ulama kalau sudah menyebut kafir, murtad, berkali-kali mereka berkata, wa na'udzubillah, wal'iyadzubillah, Allah lindungi, ya Allah, ya Tuhan kami, ya Rab, ya Dzal Jalali wal Ikram, ya fa'alul lima yurid. Matikan anak cucu kami sampai hari kiamat dalam keadaan muqimis shalah, menegakkan salat insyaallah. Makanya doa Nabi Ibrahim alaihissalam, Rabbi ja'alni muqimas shalah, jadikan anak cucuku orang yang menegakkan salat. Wa min dzurriyyati, sampailah nanti anak cucu keturunan hingga hari kiamat. Dan bagaimana pula yang dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Ketika beliau akan meninggal dunia menghadap Allah, apa yang keluar dari mulutnya? As-salah, as-salah, salat, salat. Disambut oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Apa kalimah pertama yang keluar dari mulut Abu Bakar semasa dia dilantik menjadi khalifah? Apa yang dikatakan Sayyidina Abu Bakar Siddiq? Qumu ila salatikum yarhamkumullah. Laksanakanlah salat. Sama ucapan Nabi menjelang meninggal dengan ucapan yang keluar dari mulut Abu Bakar Siddiq ketika dia dilantik pertama kali menjadi khalifah. Begitulah pentingnya perkara masalah salat, salat, salat. Bagaimana dengan salat yang tinggal-tinggal di masa lampau? Ustaz Abdul Somad, saya ini bukan orang baik, saya ini dulu peminum khamar, saya dulu pezina, maaf, saya ini pelaku perbuatan yang tercela dan keji. Salat saya banyak tinggal. Umur kamu sudah berapa? Sudah 40 tahun Ustaz. Kata orang, malaikat menengok kita 70 kali sehari semalam. Maka saya pun bertobat. Maka saya ingin mendekatkan diri kepada Allah. Umur berapa kamu salat? Baru semalam. Akil balik umur berapa? 10 tahun. 30 tahun tak salat. Masya Allah. Oleh sebab itu maka apa kata Nabi SAW? La kafarata laha illa dhalik. Tidak ada yang dapat menebus salat kecuali salat itu sendiri. Makanya kita dalam mazhab Syafi'i ada salat adaan, ada salat qadaan. Usalli fardal isya 4 raka'atin adaan, tunai. Tapi ada yang mengganti salat-salat yang lama yang dulu kita tinggalkan. Usalli fardal isya'i 4 raka'atin qadaan. Selepas salat zuhur qadaan, selepas salat asar qadaan, selepas salat maghrib qadaan, selepas salat isya qadaan. Berapa lama? Selama yang ditinggalkan. Taubat 2020, cash 2050. Kalau malaikat datang sebelum itu, alhamdulillah, niatnya sudah sampai. Tapi jangan sebab saya bagi tazkirah malam ini semua solat mesti diqadha, diganti yang lalu-lalu, esok semua kaki tangan semua yang bekerja tak lagi masuk office. Kemana semua? Dia ambil cuti nak qadha solat sebulan. Bukan begitu. Kita tanya para habaib, kita tanya para ulama, bagaimana melaksanakannya. Maka begitu yang diajarkan. Tetap kita qadha selepas satu salat. Sepakat 4 mazhab. Yang paling tua Imam Abu Hanifah, Hanafi. Yang kedua Imam Malik bin Anas, Maliki. Yang ketiga Muhammad bin Idris, Syafi'i. Yang keempat Ahmad bin Ambal, Ambali. Bahwa salat yang lalu, yang lampau, begitulah beratnya. Tapi jangan gara-gara ini sebab tazkirah Abdul Somad. Sebenarnya saya ini dah lama ingin taubat Ustaz. Kenapa tak taubat? Berat betul, tak jadilah saya taubat. Tetap bertaubat. Tubu ilallahi taubatan nasuha. Man shalla isnatai asyarata raka'ah. Siapa yang salat 12 rakaat fil yaumi wal lailah, sehari semalam. Dia salat 12 rakaat. 2 rakaat sebelum subuh, 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat selepas zuhur, 2 rakaat selepas maghrib, 2 rakaat selepas isya. Saya ulang sekali lagi. Orang kalau belum makan malam susah mengingat. 2 rakaat sebelum subuh, 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat selepas zuhur, 2 rakaat selepas maghrib, 2 rakaat selepas isya. Man shalla isnatai asyarata raka'ah. Siapa yang salat 12 rakaat, bunya lahu bihinna baitun fil jannah. Dibina Allah untuknya satu tempat di surga. Mudah-mudahan kita istiqamah qabliyah ba'diyah, qabliyah ba'diyah, qabliyah ba'diyah. Banyak orang tak salat sunat. Bila ditanya, kenapa awak tak salat sunat? Salat sunat itu dilaksanakan berpahala, tak dilaksanakan tak apa-apa. Itulah yang menyebabkan orang tidak salat sunat. Padahal raka'atul fajri khairum minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat qabliyah subuh lebih baik daripada dunia dan seisinya. Salat sunat doa, salat sunat isyraq, salat sunat awabin, salat sunat tahajud, salat sunat witir, salat sunat ba'diyah. Maka perbanyak salat sunat Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam punya anak perempuan bernama Sayyidatuna Fatimah. Sayyidatuna Fatimah punya anak lelaki bernama Sayyidina Al-Husain. Sayyidina Al-Husain punya anak lelaki bernama Sayyidina Ali. Nama datuk dia Ali, nama dia pula Ali. Ada 2 Ali. Bagaimana membezakan Ali pertama dengan Ali kedua? Maka dia diberi gelaran Zainal Abidin. Zain perhiasan, Abidin ahli ibadah.
Mengapa dia disebut perhiasan ahli ibadah? Dia juga disebut dengan Imam As-Sajjad Dal. Banyak sujudnya kepada Allah. Kenapa? Karena dia sehari semalam alfu sajadah, 1000 kali sujud. Sehari semalam keningnya dia tempelkan ke lantai 1000 kali sujud. Bukan kata Abdul Somad. Yang menceritakan itu adalah Imam Az-Zahabi dalam kitab Siyar A'lam An-Nubala. Zuriat Rasulullah, mengalir darah Nabi dalam badannya. Darah yang mengalir dalam badan tidak akan disentuh api neraka, tapi dia tetap bersimpuh sujud 1000 kali sujud siang dan malam. Bagaimana dengan kita? Kita kadang sujud juga, cuman tak sampai kening ke lantai. Sikit aja, sikit aja. Na'udzubillah. Oleh sebab itu maka kita malu kalau kita baca sirah, sejarah orang-orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, bekal kita menghadap Allah adalah babus shalah. Bekal kita bawa salat, kita akan masuk dari babus shalah. Yang kedua, babur rayyan. La yadkhuluhu illa as-shaimun. Yang masuk ke dalam babur rayyan itu adalah hanya mereka yang membawa bekal. Beg yang mereka bawa isinya adalah puasa. Puasa Isnin dan Khamis. Puasa Ayyamul Bait 13, 14, 15. Puasa Asyura 10, 9, 10, 11 paling elok. Tak boleh 3, 9, 10, 11, 10, 11 saja. 10, 11 pun tak sanggup, 10 saja. 10 pun tak sanggup. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa bekal kita menghadap Allah Subhanahu wa taala? Banyak perempuan-perempuan sanggup menahan untuk tidak makan. Awak tak makan? Diet. Tapi untuk bekal menghadap Allah Subhanahu wa taala, yang berpuasa dietnya dapat. Yang diet puasa belum tentu dapat. Oleh sebab itu maka kita bawa puasa ini menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi SAW ditanya, "Mengapa engkau berpuasa hari Isnin ya Rasulullah?" "Dzaka yauma wulidtu, hari Isnin aku lahir. Wa yauma bu'istu, hari Isnin aku dibangkitkan. Wa yauma unzalu alayya, hari Isnin wahyu diturunkan kepada aku." "Mengapa engkau puasa hari Khamis ya Rasulullah?" "Turfa'u fihi al-a'mal." Jumat, Sabtu, Ahad, Isnin, Selasa, Rabu, Khamis. Hari Khamis awal diangkat. "Uhibbu an yurfa'a amali wa ana shaim." Aku suka ketika amalku diangkat, aku dalam keadaan berpuasa. Pemuda-pemuda sangat elok, sangat baik berpuasa. Pelajar-pelajar penuntut ilmu amat sangat baik berpuasa. Untuk apa? Untuk mengendalikan hawa nafsunya. Bergejolak, maka dengan berpuasa dia akan merasakan kedekatan muraqabatullah, musyahadatullah, penyaksian Allah, pengawasan Allah. Dalam saat berpuasa itulah dia merasakan Allah itu amat sangat dekat. Kita kalau tak makan, tak minum, terasa Allah itu dekat, betul. Apalagi pukul-pukul 6 menjelang azan, dekat betul. Selepas azan baru agak jauh. Oleh sebab itu maka kita banyakkan bekal-bekal puasa. Puasa ini akan menolong kita. Man mata, siapa yang mati, wa alaihi siyamun, ada utang puasa. Dulu mengandung anak pertama, berapa hari tidak puasa? Masa mengandung 30 hari tak puasa. Menyusukan anak 2 tahun, tahun pertama menyusukan anak 30 hari tak puasa. Tahun kedua menyusukan anak 30 hari tak puasa. 1 anak 90 hari tak puasa. Berapa anak awak? 10. Man mata, siapa yang mati, wa alaihi siyamun, punya utang puasa, sama anhu waliyuhu, ahli warisnya wajib mengqadhakan puasa untuknya. Oleh sebab itu makcik-makcik, puan-puan, pemudi-pemudi, belia-belia, tulis berapa puasa yang tinggal dulu. Tulis, catat, yang sudah diqadha bagi tanda sign. Sudah qadha, sudah qadha, sudah qadha. Simpan catatan ini di dalam bag. Manakala kita mati, ahli waris kita pun mencari surat-surat tanah. Insya Allah dia akan dapat surat itu. Mereka pun akan berbagi. Dia call adik dia, abang dia, kakak dia. Datanglah kakak, datanglah adik. Ini ada yang nak kita bagi-bagi ni. Awak 10, awak 10. Semua datang. Dia sangka 10 emas. Rupanya 10 hari qadha puasa. Oleh sebab itu maka man mata, siapa yang mati, wa alaihi siyamun, punya utang puasa, sama anhu waliyuhu. Maka kata Imam Sun'ani dalam kitab Subulus Salam, tidak ada ikhtilaf
tentang masalah mengqadha puasa, puasa wajib, puasa nazar, puasa qadha, puasa